Hier, ça m'est revenu. Je voyais pas plus loin que les chars arrêtaient à la prochaine lumière sur Iberville. J'avais pas mes bottes, mais j'ai voulu courir pareil. J'aurais les pieds mouillés. Quitte à chialer après, je me suis dit. Dans le fond, le pire, c'était même pas mes souliers. J'avais pas pensé avoir froid à cause de la course. Pourtant, je le sais, ça arrive souvent. À chaque fois, je me dis, la prochaine fois, je serai au sec, j'aurai pas froid. Mais bon, j'ai beau dire. Quand j'ai froid, je proteste contre l'existence du monde. Je veux pas reconnaître que le temps passe. Je refuse mon corps. Je ressens plus rien. Comme si plus rien n'aimait m'aider à passer à travers l'orage. Rendu Mont-Royal-Saint-Denis, je me suis rendu compte que je savais pas pourquoi j'étais là. Incapable de décider quoi faire de mon restant de vie. Je me suis assis dans la station du plateau au niveau de la rame en me disant que c'était laid ce Québec-là. Un Québec de restants jaunes, oranges et bruns. Un Québec de laine, de musique d'expo qui sonne exactement comme nos métros. C'était laid, mais c'était aussi la maison. Celle de mes parents, vieillissants mais un peu fiers. Un peu parce que dans le fond, c'était surtout une parenthèse de fierté. Aussitôt qu'on a commencé à faire des patrons, on a arrêté d'avoir besoin des Anglais pour se faire écraser. La souveraineté, maintenant, c'est nécessaire dans chaque coin de la ville, contre les boss, les flics, les politiques. J'ai fermé les yeux et les oreilles. Les métros passaient les uns après les autres comme une respiration régulière. Au chaud dans les bronches de la ville, je me laissais bercer. Ça me réchauffait, ça sentait comme une haleine gentille, ça me berçait comme la mer. Sous les pavés, j'étais à la plage. Le monde me regardait en me suppliant de monter à bord. Mais j'ai raté un, puis deux, puis trois rames en me détachant de plus en plus de l'idée d'urgence. J'ai arrêté de compter. Puis j'ai commencé à y prendre plaisir. J'ai pensé au premier examen que j'ai échoué, à la première fausse note que j'ai jouée en audition. Puis j'ai pensé au suivant, aux suivantes. Chaque échec était amené loin de moi par les vagues de passagers qui les absorbaient au fond de leur regard suppliant. Il ne me restait qu'un plaisir morbide, dans le genre de celui qu'on éprouve à arracher de la peau morte ou à crever un bouton. J'ai pensé au fleuve de Siddhartha. J'ai fait le vide, j'ai trouvé le souffle primordial se mêlant au mien. Il ne m'est resté que cette pensée qui se répercutait en écho comme un mantra. Rien n'est aussi zen que de manquer délibérément le métro.